محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وآله وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца цун вахара наькъаш белгалдеш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да хьога, Ӏабдул-Мажид. Моаршал да. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программагахьа вай Ӏа хаттар денначул тӀехьагӀа из кхоалагӀа тоба Ӏа белгалъе хьо волавеннавар, хьалха ши тоба белгалъяьяр, кхоалагӀа тоба белгалъе юкъе кхаьчадар. ДӀахо хьадувца вайна из. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة والسلام, Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа цун моастагӀий ийша бац, Макка чу волча замангахь санна. ХӀана аьлча, тхьовра Варакъат ибн Навфала цунга из аьнна хиннад: لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي. ЦӀаккха Ӏа дахьар дахьаш цхьа къонах вена вац хьона, цун моастагӀал лоацаш мара, аьнна, аьннадар цунга. Иштта Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, докъа ло эхьаш, нийса никъ бахьаш, адамга веначул тӀехьагӀа, во нах, из бакъдар ца дезаш болаш нах, дуне дезаш болаш нах, цунца цхьана моастагӀал лаьцад. ТӀаккха из кхоалагӀа йолаш йола тоба мунафикъ наьха тоба аьлар кхой. Цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, хиннача моастагӀашта юкъера эггара цун балийна волаш вола моастагӀа хиннав из, хӀана аьлча шоашта юкъе хиннаб царна уж. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, ховш хиннаб уж малаш ба. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цар цӀераш Хьузайфа ибн аль-Яман яхаш, Даьла раьза хилва, Даьла Элчан асхьабашха сахьаби ва-кх, цунга дӀайийца хиннай пайхамаро цун къайленаш, цар цӀераш. Уж нахага дӀа ма ювцалахь, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цу мунафикъ наьха цӀераш нахага дӀа ма ювцалахь, Дала сона ха а хайта, аз хьога йийца къайле я хьона из. ТӀаккха нахага дӀаювца хӀана йиш яц уж, хӀана аьлча, укх дунен хӀама Дала гучахь долча хьалах хеттад-кх. Цамдара Дала пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, аьннар, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайга аьннар фуд: наьха гучахь долаш дола хӀама царна хила деза, нахаца гӀулакх леладар. Ӏа къайла долаш дола хӀама из Даьлага дита деза. Цамдара дӀа Усама ибн Зайд яхаш, Даьла раьза хилва, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукха везаш хиннача Зайд ибн Хьарисата воӀ вар-кх из Усама. Цу Усамата цхьан гӀазоте ше тӀом беш волча хана, цхьан моастагӀа тӀехьа вада, цо цунна тур тоха аьнна, тур айдечул тӀехьагӀа, ше вувча кхаьчачул тӀехьагӀа, цу кӀалхарчо шахӀадат доаладаьд. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна шахӀадат доаладаьд цо. Из цо доаладаь долча Усамата теха из вийнав. ТӀаккха цӀабаьхкачул тӀехьагӀа, Даьла Элчанга дӀааьнначул тӀехьагӀа, عليه أفضل الصلاة والسلام, Даьла Элча эгӀазвахав. Усамата тӀаувза бехк а боаккхаш: أقتلته بعد أن تشهد يا أسامة؟ ХӀай Усамат, цо шахӀадат доаладаьчул тӀехьагӀа, цо لا إله إلا الله аьнначул тӀехьагӀа вийр Ӏа из, аьннад пайхамаро, Даьла салам. يا رسول الله، إنما قالها متعوذا من القتل. ХӀай Даьла Элча, из-м цо шийна верах, шийна валарах кӀалхарвалар хиннай аьннадар, аьнна аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: هلا شققت عن قلبه فنظرت فيه أهو صادق أم كاذب؟ Ай, тӀаккха дог хьадоттадаь, из чӀоагӀа хьайна бала кхаьча бале, цун къайладар фуд аьнна, хье ха безам болаш, иззал хье бала кхаьча хинна вале, дог хьадоттадаь хьожаргвар-кх из бакълув, харцлув аьнна. Малув хьога цун дег чу чу а ваьнна, цун дег чу долча хӀамага хьежа аьннар, аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа вир из, йоах. ТӀаккха: يا رسول الله، استغفر لي, хӀай Даьла Элча, Даьлагара гешт дар деха сона, аьнна аьлар цо. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: فكيف بلا إله إلا الله؟ ТӀаккха لا إله إلا الله яха деша фу дергда вай, Усама, аьнна, тӀа аьлар цунга. يا رسول الله، استغفر لي, хӀай Даьла Элча, гешт дар деха сона, аьнна аьлар цо. Пайхамаро цхьаькхаза: فكيف بلا إله إلا الله؟ А لا إله إلا الله яха деша фу дергда, хӀай Усама, аьнна аьлар. Массайттаза аз оалаш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из ла илахӀа иллаллахӀ яха дош сона тӀехьа детташ, Везан Даьла, тахан мара иман дилла ма хинна валара со, аьнна, сона хеттал дӀатӀаваьккхар со, йоах Усамата, Даьла раьза хилва. Иштта хиннаб Даьла Элчан болх, Даьла салам хилда цунна, гучахьа шахӀадат доаладеш волаш вола саг, цар бусалба лоархӀаш хиннав, шоай бусалба воша лоархӀаш хиннав, цар из дӀакъехкавеш хиннавац, дӀакъеставеш хиннавац, цига денз пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀаккха а иззал ший уж дӀакъестабаь беце а, иззал ший уж хьагучабаьха, уж сий доацаш баьха беце а, цӀаккха а Даьла Элчано, Даьла салам, цхьан метташка, цхьан моттиге тешам яь дӀатӀаилланзар царна. Цхьанна лоархӀаме болча метташка царех тийша-тийша Ӏийнзар пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Ший шек болаш нах ба Абу Сальби? Ший уж мунафикъ болаш, шийна белгалбаьнна болаш бола нах, цхьанна метташка пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, царех тийша-тийша, царна болх дӀатӀабилла бац. ТӀаккха Хьузайфат ибн аль-Яманага йийцай цо уж къайленаш, цудухьа Хьузайфатах, Даьла раьза хилва, صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم аьле оал. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, къайле лораяь волаш вола Хьузайфа. ТӀаккха тӀехьагӀа Ӏумара, Даьла раьза хилва, Хьузайфатага хоатташ хиннад: «ХӀай Даьла духьа, Хьузайфат, со мунафикъ саг вий ала сога. Мунафикъ сага белгало хьайна согахьа хоалой ала сога», аьнна, Ӏумара аьлча: «اللهم لا ولا أزكي أحدا بعدك», аьнна, аьлар цо. Хьогахьа мунафикъ сага белгало яц, хӀай Ӏумар, хьо мунафикъ нахах хьоахаваь а вац. Цига денз тӀаккха хьо воацар аз сов цӀена мегаргвац хьона, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, сога йийца йолаш йола къайле я из, из гуча йиш йолаш вац со, аьнна, аьлар Хьузайфата, Даьла раьза хилва. ТӀаккха уж нах Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, лорабаьб. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цар дагахьа йоаллаш йола бӀехал шийна ховшшехьа, царца цхьана гӀулакх леладаьд. Уж меттабоалабе хьежав Даьла Элча, Даьла салам. Къаьстта цар керттера волаш вола из Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул. Цун дагахьа йолаш йола хьагӀ йовза а йовзаш, ше цунгара доал даьккхача санна, цунна хеталга ха а ховш, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа кхыболча нахал чӀоагӀа лоархӀаш хиннав из, из Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул. ХӀанз цо иман диллачул тӀехьагӀа, Бадр гӀазота чакхдаьнначул тӀехьагӀа иман диллад аьнна аьлар-кх вай. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бусалба наха цхьа лоархӀаме болх тӀабилла хиннаб цунна. ХӀара пӀаьраска дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хутбат деша аьнна минбара дӀаэттача, хьала а гӀаттий, лоархӀаме вола саг ва ма дергдац из, цхьа тхьамада волча хьисапе, цхьа цу наха керте волча хьисапе, цу наха тӀа а вирзе, оалаш хиннад цо: «ХӀай иман дилла нах, ер Дала вайга вайта волаш вола пайхамар ва, укхунна мутӀахьа хила деза вай, укхо яхачунга ладувгӀа деза вай, укхунна тӀехьа хила деза вай», аьнна, оалаш хиннад цу Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салулас. ТӀаккха из цо аьлча, из аьлла а аьле, из Ӏохайначул тӀехьагӀа пайхамаро, Даьла салам, ший хьехам дӀабеш хиннаб. ЧӀоагӀа лоархӀаме болх ба-кх из, бусалба наха цунна дӀатӀабилла хиннаб. ТӀаккха цу тайпара лоархӀам барца, цу тайпара кӀезига белгалваккхарца, цо иман диллар сатувсаш, из хьаметтавар сатувсаш, иман дилла ма вий из, гучахь дола хьал теркалдаьчул тӀехьагӀа. Дег чура цо иман диллар сатувсаш, баьб цунна цар пайхамаро, Даьла, цу тайпара лоархӀам. ХӀаьта из Даьла моастагӀа меттавала лаьрхӀа хиннавац. ДӀа Ухьуд гӀазот долча хана, эггара Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, иман диллача наха хала хургдолча хана, новкъа хургдолча хана, эггара моастагӀа царгах хий даргдолча хана, моастагӀа бӀаргагуча метташкара шийца 300 гаргга тӀемахо а ийца, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, эскара юкъе дӀакъаьста-къаьста, юхавийрза, цӀавахар из, йоах. Бусалба нах ма гӀо, ай, эггара хьо эшаш вола хӀама я из. Оаш тӀом ца бой, дӀа мукъа ма къаста. Шо дӀакъастарца вай эскар кӀезига ду оаш, дӀа моастагӀа майра воаккх оаш яхашехьа, аьнна, шийцара тоаба ийца цӀаваха хиннав из. ТӀаккха цига Дала Къуръан чу аят доссадаьд, уж мунафикъ нах йоаца хӀамаш санна йита ма езац шоана, уж бахьан долаш шоашта васаш ма ях, уж бахьан долаш шоашта юкъе къовсамаш ма даха, бита уж нах. Дала дуне денна нах ба уж, дунен чу шоай ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа, Даьла кхеле дӀа а бирза, Дала доагӀар дӀалургда царна, аьнна Дала. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ухьудера гӀазот чакхдаьнна Даьла Элча цӀавийрзачул тӀехьагӀа, пӀаьраска дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хутбат деша аьнна дӀаоттача хана, хӀаьта мо хьалагӀатта, аьннад Ӏабдуллахь ибн Убайс. ХӀай иман дилла нах, ер Даьла Элча ва, Дала вайга вайта, укхунна мутӀахьа хила деза вай, аьнна. Из волавенначул тӀехьагӀа дехьара-сехьара цӀогӀа тӀа а хьийкха, дехьара-сехьара ка а йита, бусалба нах Ӏохоаваьв из. Ӏоха, хӀай Даьла моастагӀа, из къамаьл даллал вац хьо. Из къамаьл де хьа аргӀа яц, из къамаьл де хьа бокъо яц. Ай, Ухьуде даьр дика дагадоагӀа хьона, аьнна, Ӏохоавир цар из. ТӀаккха цул тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа халахетараш даьд цар, бусалба наха юкъе цӀура а бийхкаб цар, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, болх юхабаккха гӀерташ, дӀа Къурайш тайпанца а, дӀахо болаш бола Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, моастагӀашца а, дӀа жугташца а барт а ухаш, цар оагӀув хьа а лаьце, бусалба наха духьал волаш, хӀамаш леладаьд цо. Хийла укх иман диллача наха юкъера Ӏумара а, Даьла раьза хилва, кхы болаш бола асхьабаш а, цу Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салула ший воӀ хиннав Ӏабдуллахь яхаш. «Я РасулаллахӀ, аз цу сай даь корта хьа а баьккха, хьабахьаргба хьона», аьнна аьлча, «بل أحسن إلى أبيك», аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам. Баккха безац, хьай даьна зе ма де, хьай даьца дика хила, аьнна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из цо сенна аьнна хиннад аьлча, цхьан наькъа уж арабаьннача хана, цу Ӏабдуллахь ибн Убайс из, цу хӀижрат даь хьабаьхкачарна, Маккара хьабаьхкача, хӀижрат даь хьабаьхка мухӀажиринашта, укх Мадинатера кӀалхара ансарашта юкъе цхьа кӀезига халахетар хулаш, цхьа юкъе къовсам хулаш моттиг нийсъенна хиннай. Цхьан хаттара тӀагӀолла. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из къамаьл шийна гучадаьнначул тӀехьагӀа, араваьнна, хьехам баь, царна юкъе дежа долаш хӀама дӀа а даьккха, царна юкъе вошал чӀоагӀдеш, хьехам баь, уж хьаметтабоалабаьб. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Убайя дӀахазад из. Ӏабдуллахь ибн Убай хиннав цу наькъа царца цхьана. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Убайна из дӀахазачул тӀехьагӀа, шийна из новкъа хиннача санна, дег чу гӀадваха хиннав из, из моттиг нийсъенна. Шийна из новкъа хиннача санна, иштта болх баьб цар, аьнна, аьлар цо. Вайга хьежжа ма даьд, кхаьбар вийна воагӀа яхар да ер. Хьалха дӀабахачар оалар, аьнна, аьннад цо: «سمِّن كلبك يأكلك». Хьай жӀали дорст де, цо вуаргва хьо, аьнна. Вайнаха цу тайпара леладеш кица да, кхаьбар вийна воагӀа яхаш. Вай тӀа а ийца, вай рузкъаш а, боахамаш дийкъа а дийкъа, вай кхоаба а кхоабаш, вай лелабарах тара ма даьр да вайна цар леладеш дар. Мадинате хьачу а баьхка, тӀемашка вай дӀахьалха а оттадеш, вай дӀа а довш, уж хьабе а луш, Мадинате вайл хьадукхагӀа хинна, вайл хьалкотта хӀанз вайна тӀа чухбаьнна бий, хӀанз вай царна гӀараш яха баьнна бий. «أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل», аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, Мадинате вай цӀакхаьчачул тӀехьагӀа чӀоагӀагӀа волчо эшашагӀа вар аравоаккхаргва мо цу Мадинатера. ЧӀоагӀагӀа вар ше ва, цул лерхӀаш вар, эшашагӀа вар пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из къамаьл дӀахазад, из къамаьл цо деча хана хӀаьта кхувш воагӀаш зӀамсаг хиннав Зайд ибн Аркъам яхаш, Даьла раьза хилва. Цунна дӀахазад из къамаьл, из дег чура иман дилла, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха везаш хинна зӀамсаг ва. Кхувш воагӀаш кӀаьнк хиннав из, пайхамара тӀавена, صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хьааьннад цо из. ТӀаккха пайхамара чӀоагӀа новкъа хиннад из, Хазраж тайпан нах тӀабийха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, иштта ма йоахий, Ӏабдуллахь ибн Убайс иштта ма аьннадий, аьнна аьлча, хӀай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из кӀаьнк гӀалат ваьнна хила тарлу хьона, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха цу кӀаьнка чӀоагӀа новкъа хиннад из, цу кӀаьнко бӀаргех хий Ӏодаха, хӀай Веза хинна вола Даьла, со гӀалат ваьнна воацилга, цо цу тайпара къамаьл даьлга гучадаккхалахь, аьнна, цо дуӀа дича, Дала цу кӀаьнко аьннар бакъдеш, цу Ӏабдуллахь ибн Убайс из къамаьл даь хилар гуча а доаккхаш, Дала Къуръан аят доссадаь сийсазваьккхар из. ТӀаккха цул совгӀа Ӏаишата, Даьла раьза хилва, йоккха харцо тӀакхелла хиннай цар цу наькъагахь. Ӏаиша я пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фусам-нана. Вай иман диллача наьха нана я-кх из. Из Ӏаиша дӀа цхьан сагаца эйла юкъе лийнай, Сафван ибн ал-МуӀаттал ас-Сулами яхаш хиннав. Цунца эйла юкъе лийнай, аьнна, цунна а харцо тӀакхелла хиннай цар. Из бахьан долаш а Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа вас яьй цар. Дала Къуръан аят доссадаь, Ӏаиша, Даьла раьза хилва, цӀена йолга цу бехка. Ӏаиша, Даьла раьза хилва, Ӏаишатага мискъал зарратах цу тайпара хӀама даьнна доацилга хайташ, Дала 10 Къуръан аят доссадаь, Ӏаиша, Даьла раьза хилва, цу бехках цӀена яьй. ТӀаккха цу хӀамашта гӀолла Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀа эгӀазваха волаш, вас хинна волаш из Даьла Элча волча хана, Даьла салам хилда цунна, цу хана тӀавенав из цу Ӏабдуллахь ибн Убай воӀ Ӏабдуллахь. ХӀай Даьла Элча, са дас иштта хӀамаш леладаьлга ховш ва со, сай дас леладеш дола хӀамаш ховш ва со, из харцахьа хеташ ва со. Нагахьа санна цхьан сагага Ӏайха из ве аьнна аргдале, сога хьаала, аз хьа а баьккха, цун корта хьабахь хьона. Нагахьа санна Ӏа кхыволча сагага из вуйтой, кхыволаш волаш вола бусалба сагага Ӏа из вийтой, сай да вийна моастагӀа ва-кх из яхаш, цунца уйла гӀорта а яь, цу сага кхача ваха декъаза валар кхер со, аьнна, цига аьлча, цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏабдуллахь ибн Убай воӀ Ӏабдуллахьага аьлар йоах: «بل نحسن إلى أبيك», хьа даьца дика хургда вай. ТӀаккха Мадинате дӀачукхача аьнна, уж гарга бахача хана, Мадинате доазонта, Мадинате дӀачубовла аьнна, уж гарга бахача хана, цу наькъа тӀа, цу ший даьна духьал ваьнна дӀаэттар йоах из воӀ. Тур хаьна а елла, тур хаьна а елла, цу наькъа тӀа дӀаэттар из, аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо ший даьга. укх Мадинате хьачувоагӀаргвац хьо, Даьла Элчан пурам даллалца. Тхьовра аьннадарий Ӏа? Мадинате вай цӀадахачул тӀехьагӀа чӀоагӀагӀчо эсалагӀвар аравоаккхаргва аьнна аьннадарий Ӏа? Аьннадар. ХӀанз аз дӀахайтаргда хьона, чӀоагӀагӀвар малагӀа ва, эсалагӀвар малагӀа ва, аьнна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ва хьона, хьо чӀоагӀа вале дӀачухургва-кх хьо цу Мадинате, аьнна, аьннад. ВоӀас ший даьга. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пурам ца лой, укх кога хьачубоаккхаргбац Ӏа. Цига Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из дӀахезачул тӀехьагӀа хьачувайта из, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьачувенав. Цу тайпара моастагӀал леладаьд цо, цо а леладаьд, цунна тӀехьарча тоабано а леладаьд. ДӀа Табукера цӀабоагӀача хана Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ве аьнна, цхьан готтача метташка, цхьан айеннача метташка уж тӀехьабоалача хана, цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цхьа балам тохача хьисапе из дӀа а тетта, цхьан берда гӀолла из чувахийта лаьрхӀа хиннад. Цига из болх а вӀаштӀехьабаьнна бац цар, Ӏаммар ибн Ясира, Даьла раьза хилва, болх баьб цар, из болх, из тийша болх. Из деррига Дала ший Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лоравеш хилар ма дий. ТӀаккха эггара тӀехьа дӀа ийслагӀча шера из Ӏабдуллахь ибн Убай кхелхав. Из мунафикъ саг кхелхав. ТӀаккха из кхелхачул тӀехьагӀа из моастагӀа волга ховш ма вий бусалба нах. Кераста ва аьнна оалаш хиннадац цар из. Цига денз тӀа из мунафикъ саг волга Даьла Элчанна ховш хиннад, Даьла салам хилда цунна, боккхагӀа бола асхьабаш цу гӀулакха сакхувш хиннаб. Дале а, деце а, бусалба саг санна шоашта юкъе лоархӀаш хиннав цар из, тӀаккха из венначул тӀехьагӀа дӀаволла ма везий, цун дакъа ламаз де ма дезий, цун воӀа дика хетийта аьнна, цунна тӀехьарча мунафикъ нахаца гӀулакх лаца аьнна. КӀезига уж кхетабар сатувсаш, уж кхетар сатувсаш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун таьзете а ваха, цун дакъа хьалхашка Ӏодилла, дакъа ламаза дӀаэттар, йоах, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀехьа дакъа ламаз де аьнна. ТӀаккха Ӏумара тӀа а ваха: «Я РасулаллахӀ, укхунна тӀехьа дакъа ламаз де воалл хьо», аьнна, аьлар цига. «Воалл хьо, Ӏумар», аьнна, аьлча: «Ай, я РасулаллахӀ, ай, цу хана метташка фуннагӀа дар даь децар, йоах. ФуннагӀа даьча хана фуннагӀа дар даь децар, йоах. Мишта да Ӏа укхунна тӀехьа дакъа ламаз?» аьнна, аьлча: «تأخر عني يا عمر، إني خيرت فاخترت», аьнна, аьлар, йоах, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ӏумар, дӀатӀехьашка вала, Дала сона укх тайпара болча укх мунафикъ наха хьайна лой гешт дар дех, хьайна лой гешт дар ма дех, аьнна лоӀам беннаб сона. Дала сайна бенна лоӀам ба аз лелабер. 70-ца гешт дар дийхачул тӀехьагӀа кхы а совваьлча, Дала ахана гешт дергдолга сона ховре, кхы а совваргвар со, аьнна. ХӀанз иззал шийца гоамал, иззал шийна моастагӀал хьалеладаь долашехьа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из Даьлагара вийха а вийха, Дала цунна гешт дар дезаш хиннав-кх из. ТӀаккха дакъа ламаз даьд цо цунна тӀехьа. Дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа кашамашка дӀа а ваха, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀавеллав из. ДӀаволлача хана шийна тӀаювхаш йола аба Ӏояьккха, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу юкъе велтав из. Цун воӀ Ӏабдуллахьа дика хетийта. ТӀаккха цох боккха пайда баьннаб дуккха бараш, из шоай кертера волаш вола из аьла дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, иззал шоаш во болашехь, иззал шоаш цунна духьала уж харцонаш лелаяь йолашехь, уж новкъарлонаш лелаяь йолашехь, шийца, шоашца яхь ца лоацаш, цу Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шоашца хоза гӀулакх хьалацара, дуккха бараш дег чура из нифакъал дӀа а даьккха, иман дилла хьаметта баьхкаб. Цул тӀехьагӀа Дала Ӏумара, Даьла раьза хилва, раъй, Ӏумара уйла я-кх из, Ӏумара царна тӀехьа дакъа ламаз де йиш яц, уж дӀабохкача хана дакъа лаца йиш яц яхаш йола хинна, Ӏумара, Даьла раьза хилва, хинна йола уйла чӀоагӀа еш, Дала Къуръан аят доссадаьд: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره», йоах Дала Къуръан чу. Цул тӀехьагӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала никъ бийхкаб, нахьи даьд, царех венна сагана тӀехьа цӀаккха ламаз ма делахь, дакъа ламаз, е цун из дӀаволлача моттиге вахе дакъа лаьце, цун кашана тӀехьа ма отталахь. ТӀаккха Ӏумар волаш хиннав, Даьла раьза хилва, цу дийнахьа Даьла Элчана тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара хьакхашта айса къамаьл дарах цецваьннав со, аьле волаш хиннав Ӏумар. Мишта дир аз цунга цу тайпара хьакхашта къамаьл? ТӀаккха асхьабаша, Даьла раьза хилва, оалаш ма хиннадий: «إن الله جعل الحق على قلب عمر ولسانه». Веза хинна волча Дала бакъдар Ӏумара метта гӀолла, Ӏумара дега тӀа гӀолла гучадоаккх, аьнна, оалаш ма хиннадий асхьабаша, Даьла раьза хилва. «إنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا لا نشك في أن الملك ينطق على لسان عمر», аьле волаш хиннад асхьабаша, Даьла раьза хилва. Тхо Даьла Элчан асхьабаш шек дацар тхо Ӏумара метта гӀолла малейк хьайистхулаш хилара. Хийла Ӏумара, Даьла раьза хилва, хьаоалаш дола хӀама малейко цун мотт хьалебеш, малейк дар из цун метта гӀолла хьайистхулаш дар. То, аьнна да-кх, масал да-кх из, Ӏодувцаш дар. Иштта дукха кхы йолча моттигашка Ӏумара, Даьла раьза хилва, уйла бакъ а еш, цун уйла нийса а еш Дала, кхы йолча моттигашка цун раъйна тоам беш Дала вахьи доссадеш хиннад. Иштта уж мунафикъ нах Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, балийна хиннаб уж, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царех саг вийна а вац, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царех саг сийсазваьккха а вац, бусалба болаш санна, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, гӀулакх леладаьд, хӀаьта а Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, балийна хиннаб уж, балийна болаш дӀачукхаьбаб уж, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царца цхьана хоза гӀулакх леладаьд. Ӏабдул-Мажид, хӀанз хьай къамаьлагахьа иштта хьабийцар-кх Ӏа, нифакъ леладаь хинна болаш бола нах, къаьстта уж мунафикъ нах. ХӀаьта а Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу мунафикъаш наха геттара чӀоагӀа шийна моастагӀа леладаь долаш, царца хӀаьта а къизал гучайоаккхаш хиннаяц Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из вайна доккха масал да, Даьла Элча мел къахетаме хиннав аьнна. ТӀаккха хӀаьта а иштта цу Мадинате вахача хана Ӏа Маккара Къурайш тайпа ма дарий, геттара чӀоагӀа цун моастагӀал даь, цигара вуццалча арме ваьнна вар из, кхы дӀахо кхы моастагӀал гучадаьккха хиннадий цу Къурайш тайпано? Къурайш тайпано тхьовра Дарун-Надва яхача метташка уж вӀашагӀкхийттача хана, царна юкъера цхьанне аьнна хиннадар-кх, дӀаэккхавергва вай из, дӀааравоаккхаргва вай из, вай шахьаре дӀаараваьккхачул тӀехьагӀа паргӀата доагӀаргда вай. ДӀахо шийна ловра долда цо, шийна ловра нах тӀехьабоахалба цо. ДӀахо вай бала бац аьнна. Цу саго аьннар, цул хьалха дӀа Ӏутбат ибн РабиӀата витт из, ший болх байта цунга, нагахьа санна Ӏарбаша из вуй, вай бӀехдала ца дезаш, дӀа ма воалий вай новкъара из. Нагахьа санна из котвоале, вай тайпан саг ма вий из котвалар. Цун сийлалле вай сийлалле я аьнна ма аьннадий. Цу тайпара хьаькъале болча наха аьннар хьаэца лаьрхӀа хиннабац Къурайш тайпа. Къаьстта Абу ДжахӀал. Абу ДжахӀал дийна а волаш, саца лаьрхӀа хиннавац. ДагавоалашХиннав-кх цунна из, хиннавий? Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дагавоалаш хиннав цунна из, цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, болх айялуш хилар, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча бусалба нах шоашта тешаме моттиг кораяь, шоай доал дӀаоттаде аьнна. Тешаме моттиг кораяь, маьрша уж Ӏоховшар чӀоагӀа дагадоалаш хиннад царна. Из хайташ да-кх, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахача, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀакхаьчача денз царна хьадолаш ма дий бусалба наьха тарих, бусалба наьха календарь цу хана денз хьадоладеннад. Из дӀадоладалар цу хана денз царна дагардожаш лаьрхӀа дац, Ӏумара замангахь мара, Даьла раьза хилва, дӀадоладаь дац цар из календарь. ХӀаьта а Ӏумара из календарь дӀадоладеча хана хьалаьца йолаш йола юхьиг Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀакхаьчача денз царна дӀалаьрхӀад цо, из эггара хьалхара шу. ТӀаккха цу шера из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахача, цу хьалхарча шера дӀаваьннав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, эггара боккхагӀа хиннача цу Къурайш тайпан моастагӀех воккхагӀа волаш вола ши моастагӀа. Аль-Ӏас ибн Ваил ас-СахӀмий, Аль-Валид ибн аль-МугӀира. Из Аль-Валид ибн аль-МугӀира, да, Халида да ва-кх из, Даьла раьза хилва, Халида. Укх Абу ДжахӀала даь-воша хул из. ТӀаккха из Аль-Валид ибн аль-МугӀира вала вежачул тӀехьагӀа цун йисте хиннав Абу ДжахӀал. Цхьа вийха хьайзар из, йоах. Ва геттара воккха аьла ва яхаш, геттара чӀоагӀа къонахчал долаш саг ва яхаш ма хиннавий. Вала вежачул тӀехьагӀа, кӀезига вийха хьайзачул тӀехьагӀа: «Фу даьд хьона, хӀай са даь-воша? Сенна вийха хьо, валарах кхеравеннав хьо?» — аьлча, «Валарах даь кхеравенна вацар со», — аьнна аьлар, йоах Аль-Валид ибн аль-МугӀирата. ХӀаьта а цу Мухьаммада болх котбалар кхер со. Цун болх айбалар кхер со, цун дин дӀаоттар кхер со, аьнна аьлча, Абу ДжахӀала аьннад: «Хьай паргӀата волаш, Даьла кхеле дӀаверза ма везац хьона, из болх котбаргбац хьона, из болх котбоалийтаргбоацилга аз сайна хьатӀаэц хьона», — аьнна аьлар цо. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, вай ма аьларий, Ӏабдуллахь ибн Убай, хӀанз Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀаваха вецаре, боккхагӀчарех висар из ва аьнна. Из Ӏабдуллахь ибн Убай хиннав Хазраж тайпан. Авс тайпан Абу Ӏамир яхаш хиннав. Абу Ӏамир ар-РахӀиб оалаш хиннад цох, цхьоала дийхка, дуне дита волаш Абу Ӏамир. ХӀаьта тӀехьагӀа сов чӀоагӀа цо бусалба наха духьала моастагӀал леладара Абу Ӏамирин аль-Фасикъ аьнна цӀи тиллай цун ший тайпанашта наха. БӀеха волаш вола, Ӏаса вола Абу Ӏамир. Цу Ӏабдуллахь ибн Убай волча саг вахийтар, йоах, Къурайш тайпано. Хьажал, тха саг тӀа а ийца, тхона юкъера дӀаараваьккха, тӀа а ийца, цун дувнаш диа, тхона духьал тӀом бергба аьнна, цун дувнаш диа, тха саг тӀа а ийца, Ӏа ма хайшадий шо? Оаш нагахьа санна из цигара эккха ца вой, оаш из нагахьа санна цигара воха ца вой, оаха Даьлах дув буъ, эскар вӀашагӀтеха, Мадинате юкъе дӀа а даьхка, шоана тӀом бергба оаха, аьнна хабар дахьийтар цар. Цу Къурайш тайпан, Къурайш тайпано Мадинат ахӀлашта дахьийтар из. Къаьстта цу Ӏабдуллахь ибн Убайга. Ӏабдуллахь ибн Убай цу хана иман дилла хиннавац. Бадр гӀазот хинначул тӀехьагӀа мара иман диллар цо. Кхы меттел, кхы гӀайгӀари, кхы бала бахьаш хиннабац, кхы Макке хьавоагӀаш мишта хиннав Даьла Элча? Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьаккха моастагӀал леладеш дац цар царна. Уж бита а бита, мегаргда ераш Макке аьнна, дӀавахав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Фу моастагӀал леладаьд царца пайхамара, Даьла салам хилда цунна, царца моастагӀал леладе мукъа ма вац из, Мадинате хьа а венна, бусалба наха юкъе вошал деш, дӀа маьждиг дотташ, цу жугташца шоай бахар моттиг тоаеш, дин дӀакхайкадеш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, царца моастагӀал леладе мукъа вац. Уж ба уж моастагӀал цунца хьалеладераш. Цу Ӏабдуллахь ибн Убай волча сага а вахийта, оаш из ара ца воаккхе, оаш из воха ца вой, оаха тӀом тӀабахьаргба шоана, аьнна, аьннад Къурайш тайпан. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Убай из хабар хьакхаьчачул тӀехьагӀа, шийна гонахьа нах хьавӀашагӀтеха, иман дилланза хиннав из цу хана. Бадр гӀазот чакхдаьлча мара иман дилла дац ма аьлар вай цо. Из иман диллар тӀагӀолла ма хиннадац цун цу хана. Ший гонахьа нах хьавӀашагӀтеха, иштта Къурайш тайпа да вайна тӀом бахьаш тӀабоагӀаш. Ер вай эккха ца вой, ер вай воха ца вой, царца тӀом бе беза ба вай, аравоаккхаргва вай из, аьнна, цига аьлча, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, из къамаьл хьахезад, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дагадехачарна аравоаккхаргволаш тӀаийца ма вий Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Мадинат ахӀлаш, ансараш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тӀаийцав. Шоай дезалаши, шоай цӀагӀара истий лорабечох хьо лоравергва ма оаха, аьнна, дув биа тӀаийцав цар. А хӀанз-м уж лора ца бечох лоравергволаш, цун хьалхара шоай синош, шоай дегӀамаш Ӏодохкаргдолаш, иззал чӀоагӀа из дукха везавенна. Цун оамал, цун гӀулакх бӀаргадайна яхар да-кх из. Из, цун оамал, цун гӀулакх, цо шоашца леладеш долаш дола хоза гӀулакх, цун хозал, цун дикал бӀаргадайна да-кх из. Из Даьла Элча везар, Даьла салам хилда цунна, цӀий гӀалат хиннад цун. Царех саг чу са а долаш, царех цхьан саго Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, оагӀув Ӏобулларгболаш хиннабац. Цудухьа Ӏабдуллахь ибн Убайя хетача тайпара Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате атта аравоаккхаргволаш, атта вохалургволаш хиннавац. Ӏадамашта хьадешаш со юкъе аьккхе, къаьстта Къурайш тайпано цар аьннад каьхат дӀахьийтар дув ма даьдий, Дала мукъалехь тӀехьа тӀайоагӀача программага дӀачакхдоаккхаргдолаш болх беш ба Ӏа хет сона, хӀана аьлча вай йилла ха чакхъялар бахьан долаш, къахетам болаш Дала цхьавар Дала маьлехь долда хьа. Хьамсара хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе венавар МагӀалбика университета хьехархо Ӏоделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала вӀаший дезар, вӀаший дашар дӀа ма доаккхалда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد.